Distinguido Prome Minister señor Ivar Asjes, Distinguido Minister di Enseñansia, Siensia, Kultura i Deporte señora Irene Dick, Presidente di Direktiva di Fundashon Skol Humanista na Papiamentu señor Oswin Martina, Direktor di Atalier Lobo en Raymond señor Ronny Lobo, alumno i dosentenan di Sky, miembronan di prensa, demas invitado, bon tardi i bon bini na e akto di Spontanbier di Sky. Mi nomber ta Inshelor Keller i pa mi ta un placer di awe por sirbi boso un bia mas na e akto tan memorabel aki. Na promé lugá mi kier a pidi boso atenshon pa nos himno di Kòrsou tresé pa alumnonan di Sky. Dos. Ta manera ta ayera kaminda nos tabata pará aki. Na e mesun sitio aki kaminda a tuma lugá e groundbreaking ku a duna inisio na konstrukshon di e bunita edifisio aki. Awe nos a yega e punto di mas haltu, ku nos ta yama Spantenbier. I simplemente pa e echo aki mi kier a pidi boso un fuerte aplouso pa e trabou duru ku nos ta wak awe. Mi ta kuminsá mesora ku e programa i e promé parti mi kier a yama dilanti señor Oswin Martina ku lo bai hasi e akto di spontenbier ku ta na enkargo tambe di Betonbouw. Nos ta yegando na punta, e punta di mas haltu di e edifisio. I señor Oswin ta prepará pa asina ki hasi e akto. Laga nos dunele un fuerte aplauso. Un fuerte aplauso pa eshanan. Asina aki nos a yega na e punta mas alto pa loke ta trata e skol, e edifisio nobo pa Sky. I nos ta ban sigui ku e programa. Seguidamente mi kier a yama dilanti señor Ivar Asjes, nos Prome Minister, bin dilanti pa asina aki kompartí ku boso algun palabra. Bon tardi, bon tardi. Na prome luga na mi colega, colega Minister Irene Dick, un placer cu bo t'ey presente awe y nos tin cu tene cuenta Irene, mi ta bis'é públikamente tambe, Irene ayera a pèrdè un ruman hòmber, ke men kondolensia un bia mas i nos ta hopi, no opstante ku bo ta tristu, nos ta kontentu ku bo t'ei huntu ku nos. Hopi forsa i danki pa t'ei presente. Mi kier a duna un bon bini spesial tambe na Frank Martinez Arion, Professor Dòkter Frank Martinez Arion i su kasá Trudy, tambe tambe na Fiti i Ida Silvani i tur esnan presente awe, direktiva di Fundashon pa Skol Humanista na Papiamentu, Tambe nos arkitekto ku ta a diseñá e lugá aki, nos direktor di reda sosial, tur e trahadónan di mes tambe e mayor, alumno, dosentenan di Skol Avansá Integrá Humanista, SKAI. Ta un plaser pa t'ei presente awe. Awe ta nèt dia dieshete di ougùstùs 2015. Awe ta dia ku nos ta konmemorá 220 aña di lucha pa libertat i no tin un mihó evento riba un dia asina importante ku ta un evento kaminda nos ta selebrá ku nos a yega e punto mas haltu di konstrukshon di e skol nobo di Sky. Frank i su tim, Fiti i otronan a hiba un lucha tenas, un lucha di años pa libertat i igualdat di papiamentu. I ta p'esei mi ta hopi kontentu ku ta riba e dia aki, e ta un konsidensia, pero riba e dia aki a pone e evento aki. E ta un soño pa Frank Fiti, pero tambe pa hopi otro hende. Un di e lidernan di nos komunidat ku kier a mira e skol aki un skol nobo pa Sky, pasobra nos a bishita e skol kaminda Sky ta, Den Buena Vista, einan ora m'a kaba di subi lista, einan nos a haña sierto entrenamentu. Helmin Magno Wiels di felis memoria tambe tabata ke e skol aki. E tambe ta un di esnan ku a lucha tenasmente pa Sky por haña un skol kompletamente nobo konstruí. I awe nos ta na e punto di mas haltu i pronto nos alumnonan di e skol aki, dosentenan, por hasi uso di e skol aki, un skol kompletamente renobá. I den e kuadro aki tambe awe mi hasi algun yamada dor ku ta tin poko inklaridat pa lokual ta trata e parti di panelnan solar i den konkordansia ku kolega minister Dick nos a bisa ku gobièrnu no ta bai tra mitar trabou. Nos ta traha un trabou kompleto ke men e skol aki ta bai haña panelnan solar pa asina nos por tin un skol kompletamente moderno ku un sistema di energia totalmente moderno tambe. Ke men esei tambe ta konkreto. Nos nos lo pone awe den e siman aki mes, nos a hasi diferente yamada awe, entretantu, entre otro tambe ku direktor di Reda Sosial, i e siman aki mes nos lo pone un reunion ku tur e aktornan na mesa, pa asina tur hende komprondé otro i tur hende sa kiko ta e lokual ku gobièrnu ta deseá. Den e kuadro ei ta bon pa bisa ku algun siman pasá gobièrnu a tuma e desishon pa invertí algun mion florin pa sinku skol, e promé sinku skolnan na Kòrsou por bai haña panelnan solar. Anto nos ta djis agregá e skol aki i un skol protestant pa asina e ta bira e promé shete skolnan ku ta bai haña panelnan solar pa asina nos por kuminsá spar energia pero tambe hasi uso di fuentenan energétiko mas bèrdè i mas sostenibel. Mi kier a deseá pasobra ta pobosnan nos hañ'é, nos hasié. Na promé lugá e alumnonan di chikí te grandi, mayornan i dosentenan, mi kier a deseá boso Hopi éksito den e edifisio nobo ku pronto bosan ta bai hasi uso di dje. Tabata kasi un aña pasá ku nos tabata para tiki mas ayabanda pa selebrá e parti di groundbreaking. Awe nos ta na e punto mas haltu i pronto nos lo ta bèk pa asina tur alumno, tur mayor i dosente por hasi uso di e skol nobo aki. Gobièrnu di Kòrsou a bin ta invertí mas ku diesinku mion den renovashon di nos skolnan i nos lo sigui traha den e direkshon aki pasobra nos hóbennan, nos alumnonan i nos dosentenan meresé di traha den un infrastruktura eskolar moderno pa asina nan sinti un bon ambiente pa nan por siña. Nos ta sigui traha den e direkshon positivo aki. Masha danki. Danki na nos Prome Minister señor Ivar Asjes. Seguidamente mi kier a yama señora Irene Dick, nos Minister di Enseñansia, Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte pa hiba algun palabra. Bon tardi, bon tardi tur presente, especialmente señora Trudy cu Frank Martinus. Mi ke cuminda prome, no pa falta di respet den nos mentres, pero mi ke cuminda nan e motor tras di henter e construccion aki construyendo ya pa binti pico aña bida di hende na Corsou na Papiamentu. Minpres, kolega, felis atardi, direktiva i señor presidente di direktiva di Fundashon Skol Humanista na Papiamentu, tur mayor, tur presente i arkitekto sigur nos ta aki pa selebrá huntu ku tur k'a konstruí, k'a konstruí e edifisio, pero e konstrukshon prinsipal a kuminsá aña 1987. 1987 a kuminsá di konstruí papiamentu den nos komunidat. For di 1987, ku yudansa di Fiti i Idi Selvani, Trudy ku Frank i tur otro ku a apoyá e inisiativa a kuminsá konstruí. Konstruí nos idioma dunando un kantidat di mucha e chèns pa nan por lusi mihó pasobra nan por komuniká mihó den e idioma materno ku nan a lanta den dje. Nos no ta realisá kon importantísimo esei ta. Nos ainda no ta realisá kon importantísimo esei ta pa bo por bai skol i hasiendo uso di e idioma di tur forma pa bo por siña den tur materia, tur tur parti di e edukashon. Tur e aspekto ku bo ke siña algu den bo bida ta e base importante. No paso ami ta bisa, no pasobra Frank, Trudy, Fiti ku tur e hendenan ka traha ariba ta bisa. E organisashonnan internashonal ta bringando pa hopi aña pa bisa kon importante e ta pa un hende Konstruí su bida usando su mes idioma materno. Pasobra nos no por imaginá nos mes i realisá kon nos ta manda un mucha ora bo hinke den enseñansa ku kuater aña, anto e tin ku bai siña konstruí su bida usando un otro idioma, nos ta mand'é kuater aña atras. Por lo ménos kuater aña atras. Pues djis imaginá bo ku bo tin ku bai siña chines awor aki. Bo no ta komprondé nada di lokual nan ta papiando, pasobra e beibi chines a tende e chines fo'i ora e ta den seno den barika dje mama, kresiendo el a kuminsá kapta un kantidat di kos. Pa despues ke ta na bida, el a bin riba mundu, e ta siña tur konsepto, tur ekspreshon, tur kos den su bida pa e ora ei bai siña krese riba e fundeshi ei. Awor bo bin ku un otro idioma, bo ta bai bèk meskos ku un beibi ku no a siña nada ainda, por lo ménos kuater aña. Dus nos hendenan ku a logra ta bisa, Dikon ami sí a logra? Kon ami por a logra ku mi a yega? Kuantu mas lo por a logra si bo a kuminsá i sigui ku bo idioma materno? Anto e lokual ku e organisashonnan internashonal unesco ta bisa, bo ta siña e otro idioma muchu mas mihó, Muchu mas profundo ora bo pone e fundeshi riba bo mes idioma. Anto nos lo por a logra, tur esnan ku a logra lo por a logra muchu mas tantu. Meskos ku nos ta ekselá den mundu di deporte, kuantu mas nos lo por a ekselá den otro áreanan tambe si nos a start manera nos mester start den kualke otro pais ku nos tin profèser, dòkter, tur sorto. Masha hopi mes, so nos ta un pais ku tin hopi hopi talento, anto den hopi mas área ku no ta esunnan di deporte tambe. Nos a lucha binti piko aña, di diesnuebe ochenta i shete, pa bien nos a logra e edifisio ku nos ta ke tantu tempu. Hopi pabien ku nos a logra yega asina leu, direktiva for di guia di señor Oswin Martina, danki pa tur e esfuersonan. Nos a logra e edifisio. Kuantu hóben na Kòrsou aki, kuantu hende por bisa awendia e generashon ku tin ku nan a pasa den un edifisio bunita asina aki? Mayoria nos a tende nos Minister President mester bisa awor ei cuanto edificio di scol ta den construccion, renovacion, pasobra nan ta bieu. Di hopi aña nan deteriorea. Awor nos tin edificio ultramoderno, mahestuoso, masha bunita mes, Ultramoderno pasobra tur locual tin nobo aki den ta parti di tecnologia tambe ke e ta cumpli cu tur exigencia di unda cu ta na mundo bo tin un edificio nobo di scol. Danki na e arquitecto pa yuda pa realisa e soño di e pareha y tur hendenan ka lucha. Danki, un aplouso pa tur e trabou bunita aki tambe si. Nos ta orguyoso ku nos a yega asina leu des e lucha pa konstruí papiamentu pa e por ta den skol ta un lucha hopi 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 balioso. Nos sa kuantu a pasa den. Nos a sinti parti di dje den otro funshonnan anterior. Nos sa ku ta un lucha fásil. E ta un lucha tenas ku finalmente nos a yega ku awor aki ta bai start pa bai shelu ku reis pasobra nos tin ku demonstrá. I den mi man aki mi tin e dekreto gubernamental kaminda ta e sòru tambe banda dje konstrukshon aki p'e konstrukshon di material edukativo ku a bin kla 12 di ougùstùs. Ke pabien p'e pida aki tambe si. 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 Mi a tene komo un sorpresa e ta ei, e ta ei, señor Lauffer. Si. Dus mi no ta bai lesa partinan, nos ta bai hañ'é ofisialmente, pero aki rato mi ta duna e kopia numa pa nos sa ku en bèrdat nos te konstruí pa nos por yena nos edifisio ku muchanan ku ta konstruí nan bida usando nan idioma materno manera UNESCO i otro organisashonnan internashonal ta brega p'e hopi hopi tempu. Nos a tende ayera ku un inisiativa ku nos sigur lo honra pronto pa papiamentu tambe subi riba e lista di patrimonio nashonal intangibel. Nos ta bai p'esei tambe. Kende konta riba. Nos sa ku nos Willemstad ta mas ku dies aña riba e lista di Patrimonio kultural tangibel, algu ku bo por mishi mira. Nos no ta mira i mishi e idioma, pero nos ta tend'é i nos ta sintié i nos tin ku honr'é tambe i nos ta manda e petishon aden pa papiamentu tambe haña e status ei di un patrimonio kultural intangibel. Nos ta mand'é pa UNESCO, anto nos ta konta ku sosten di tur hende pa apoyá e inisiativa ei. Danki y hopi exito tu tur e trabounan y danki na tur cu a aporta pa nos por a yega asina leu awe pa por celebra e punto di mas halto di Spantombier. E punto di mas halto nos tin cu pensa un cos cu champaña. Paso e mesun cos champaña tambe ta haci to. Nos ta bay yega asina leu cu nos bin cu nos nomber crioyo. Danki. Danki señora Irene Dick. Seguidamente mi kier a pasa palabra pa señor Oswin Martina cu ta presidente di directiva di Fundacion pa Scol Humanista na Papiamento. Manera ta su custumber e ta bisti su bonechi prome cu e hiba palabra. No ta mi custumber, ta custumber di scol. Frank a bisa cu nos mester honra Erasmus, anto tur bey cu nos tin nos cos oficial, nos tin cu bisti e bonechi di Erasmus, anto nos tin un toca africano tambe, pero esey mi no a bin cune awe. Pero mi was danki. Bon, Prome Minister a bisa hoy cu ta causalidad cu ta net dia 17 di augustus nos tin nos ta celebra e punto di mas alto. Pero pa straño cu por parce no, na aña 1987 nos a cuminsa scol dia 17 di augustus. E punto ta lo siguiente, scol a cuminsa e aña ey dia 10. Dia dies di ougùstùs, anto dia dies di ougùstùs nos mester a kuminsá, pero nan, Konseho Insular, gobièrnu, a pidi nos pa posponé e kuminsamentu di skol te dia ku tin e reunion di Konseho Insular. A pasa un siman, Frank a pone pia abou i di, No, nos ta kuminsá skol dia diesshete di ougùstùs, pasobra nos no por warda te dia ku tin reunion di Konseho Insular. I e reunion di Konseho Insular a tuma lugá te dia diesinku di sèptèmber. Pues si nos lo a warda, tur mucha ku nos a tin inskribí lo a bai i nos lo no por a kuminsá skol. Pues tabata un akto di kurashi. Anto na e momento akí mi ta pensa riba e dosentenan ku nos ta yama tanchi ku tabatin e kurashi pa kuminsá ku nos. Mi ta kòrda riba Minervia Mauricio ku tabata e dosente di e tanchi di e promé klas. Ku su dieseis muchanan, entre otro ta tin Margie ku ta yu di Frank ku Trudy, anto ta tin Shirley Colastica ku tabata kabes di skol Lushi, anto nos tin Eliutrud Juda ku tabata den Lushi dos, kaminda mi yu hòmber di kuater aña tabata e momento. Pues no ta ta pa straño ku ta parse ku ta nèt dia diesshete di ougùstùs nos a kuminsá e skol na 28 aña pasá. Nos sobrá eigenlik mi ke laga pa historia pero mi ke bin awe na e punto di mas alto. Doblera e kanta Tula warda no wak ainda. Awe nos ta bisa no, Tula wak. Wak e skol aki, wak kon bunita ta, anto wak kiko nos a logra den e e lucha ku nos a hiba. Nos a tin tres kos importante pa e skol aki. E promé nos a proyektá un renbak bou di skol aki pa nos por usa awa di awaseru paso tin hopi superfisie, pero debí na e gastunan haltu nos a obligatoriamente nos por a sigui ku e plan i pues nos no a pone e renbak. E di dos plan ku nos tabata tin ta pone panel solar riba e dak I Prome Minister Asjes a kabi konfirmá ora ku e panel solar ta bin i ku nos ta masha masha kontentu pasobra nos sa ku e kos ei. Ami siendo ingeniero di koriente mi sa ku traha koriente ku zeta ta hopi sèn anto nos tin solo na abundansia na Kòrsou i p'esei mi boga semper pa nos pone panel solar modo ku nos por skapa gastu di koriente i pa tur skol na Kòrsou mi ta kere Lo ta hopi bon pa nan pone panel solar modo ku nan por skapa gastu di koriente. Un otro punto ku nos tin ta nos ke koba un pos aki na skol. Pos dikon? Pa nos haña awa pa ki rato nos traha un ambiente berde rònt di e skol pa nos muha mata. Pasobra un bes mas Ku bo muha mata ku awa di Aqualectra tambe ta sali un tiki hopi karu. Pues mi ta kere esei nos no ta bai den dje. Nos ta kobe pos, anto di pos ei nos ta nos ta usa e awa. Bon, un punto mas ku mi ke bisa di e edifisio ta ku na aña 2005 nos a lansa un kampaña di héroe. Anto e kampaña di héroe tabata Nos tabata konvensí ku nos ke traha nos skol i nos a bisa nos ta buska 5000 hende, nan ta duna 1000 florin, 5000, 5000, mil ta 5 miyon florin. Ta presis e sèn ku nos a pensa pa generá pa por a traha e skol. Awor e plan a kuminsá na 2013, mi tin ku bisa Hendenan ku a duna e 1000 florin, nos tin plan pa traha un bòrchi, anto na e bòrchi nos ta skribi nan tur su nòmber, nos ta pone na entrada di e skol, modo ku tur hende por mira ta ken a kontribuí. Awor mi tin ku bisa ku na aña 2013 gobièrnu bira héroe grandi, el a duna nos 5 mion, anto dor di esei nos kampaña bai riba low profile. Pues tin posibilidat ainda hende ku ke bira héroe nan por bira héroe te ainda. Finalmente mi ke bisa kiko plannan nos tin pa futuro. Luna pasá nos haña aprobashon di gobièrnu pa nos kuminsá ku nos havo VW no Papiamentu, un kos ku nos a lucha masha masha pisá kuné. Awor den e havo VW no Papiamentu, awor ki nos ta den un diskushon, tin un miembro di direktiva di nos ta bisa nos ku nos tin un malesa di Omo Henk. Awor e malesa di Omo Henk ke men ku na Kòrsou tin masha masha miedu pa bandoná hulandes komo e idioma di instru no di instrukshon pero e idioma ku mester sta bon banda di papiamentu. Pasobra nos ta bon konsiente ku nos studiantenan nan mester haña aparte di papiamentu tambe un lenga ku nan mester ta bon prepará den dje modo ku nan por sigui studia. Awor ki nos ta den diskushon pa nos wak ku sea ku nos ta skohe Oom Henk ku ta hulandes òf nos ta skohe Uncle John ku ta ingles. Anto e punto ei nos no a sali for kompleto ainda, pero den un di e dianan aki nos tin ku tuma desishon pa wak ku nos ta prepará nos muchanan, sea ku nos ta mantené duna nan un edukashon bon fuerte den hulandes òf nos ta bai na ingles. Pero e punto ei nos tin ku diskutí ainda ku peritonan di enseñansa. anto tambe ku lingwistanan. Awor e punto di di Ome Henk aki, nos a top'é dia nos a kuminsá skol nobo nobo. E tempu ei e tabata Ome Henk, e tabata Tante Bep. Pasobra nos a kuminsá tur hende ta pensa ku nos mester usa hulandes komo lenga di instrukshon. Nos bisa nò, nos ta kuminsá ku papiamentu komo lenga di instrukshon, anto fo'i papiamentu nos ta siña nos muchanan lenga di Ome Henk, Lenga di tanto di Uncle John ku ta ingles, anto lenga di tio Felipe tambe ku ta spañó, i esei nos a logra. I awor aki mi ta kere e ventaha ku nos tin ta ku nos haña sinku aña pa nos por prepará nos havo-vwo. Anto mi ta kere ku den e sinku aña, meskos ku nos a surpasá e problema di tante Bep, nos lo surpasá e problema di Ome Henk tambe. Anto mi ta kere ku por ta ku aki sinku aña, diesshete di ougùstùs, por ta nos ta pone e punti mas altu pa selebrá e echu ku nos ta bai traha nos havo weu pasobra nos tin bastante tereno disponibel akinan. Danki. Danki señor Oswin Martina. Y nos ultimo discurso ta de man di e director di Atelier Lobo en Riemann, mi ke yama dilanti señor Ronny Lobo. Prome mi disculpa cu ami so ta para den sombra akinan, anto E rei dilanti no. Promé ku tur hende a yega, nos a kita dos rei di stul pasobra premirá e problema aki. Despensa por ta bosan por hala djis un òf dos rei mas atras. E persona aki tambe ta sinta den solo, no? E ta okey? Bosnan a haña sombra di un pilá meskó ku mi. Sí. Apreciado mandatarionan, señor Ivar Asjes y señora Dick, directiva di Fundacion School Humanista na Papiamentu, naturalmente mi gran amigo Frank Martinez, no solamente como e iniciador di E proyekto aki pero tambe komo por ta mi tin mag di bis'é, kolega eskritor. Wèlkòm na tur hende akinan na e selebrashon aki. Ku un selebrashon aki mi ta kere ta bon pa nos repasá un tiki di historia sin bira muchu largu. Pero e proyekto aki ta data di aña 2003. E promé presupuestonan ku m'a traha pa señor Arion ta na aña 2003, esta 12 aña pasá m'a traha nan. Na aña 2013, pues dies aña mas despues, Gobierno a saca e proyecto aki for di lachi, cu nos tur ta masha agradecido p'e, pa entre otro stimula economia di Corsou, pero tambe pa haci of traha un proyecto importante pa enseñansa di Corsou. Anto nos a haña encargo di Reda Social pa cuminsa cu e proyecto. Pero einan nos promé problema tabata ku e presupuesto di aña 2003 a bai biba su propio bida, anto nos mester a realisá e proyekto aki p'e mesun suma, lokual tabata un esfuerso sumamente grandi. E hendenan envolví lo ta kòrda kuantu nos a sinta Ya, trose e e sifranan, spera ku e sifranan mes por hasi un milager, pero anyhow nos ta sintá den un parti di e milager i nos ta spera òf nos tin sigur ku nos ta kaba e milager aki tambe eksitoso. I E tabata un tiki mas pió pasobra den dies aña tin sierto kambionan tambe den enseñansa i un dado momento ora e diseño tabata kompletamente kla kaba. Den un reunion e direktiva di skol a wak mi masha serio i nan di ku mi, Ronnie, falta un klas. Tabata falta un klas. Sí, pasobra nos tin diesshete grupo i awor aki tin diesseis klas, inkluyendo e área di deporte aki komo espasio di enseñansa. Dus ata mi ta amplia e diseño, bolbe hasi milager ku e sifranan pa nos por logra. Komo tal e sifranan no tabata duna mucho espasio i sierto kosnan, entre otro e panelnan solar no por a realisá pa e mesun suma, pero nos ta hopi kontento di tende ku nan ta bini. Fuera ku nos ta kontentu pa e proyekto aki, ami komo arkitekto na e isla aki, mi ta sumamente kontentu ora mi mira ku gobièrnu ta asumí un responsabilidat di finansiadó i dunadó di enkargo di proyekto. Mi ta kòrda mi a bin traha na Kòrsou na aña shete dos, no, shete ocho, sorry, i mi a kuminsá mi karera na DOW. Mi a traha tres aña na DOW i e tempu ayá gobièrnu tabata un enkargadó di proyekto hopi importante. No solamente pa e parti sivil, ku ainda nan ta, pero tambe pa e parti di konstrukshon di edifisio. Ma mi ta tin e suerte di kuminsá ku dos skol, un na Montaña Bou, un na Tera Kòrá. I semper mi afinidat ku skol a keda i mi ta kontentu ku den den lat di mi karera mi haña otro skol pa realisá. E konstrukshon di e skol aki a kuminsá dia diesshete di yüli aña 2014 i e ta na enkargo di e kontratista Betonbouw. I nos ta guia e trabou diariamente. Nos tin señor Eric Hoy akinan ku ta kana un tiki krekeche awor aki, pero e ta nos supervisor di e trabou. E diseño nos no a trae komo Atelier Lobo en Rayman so, nos a trae huntu ku Energy and Automation pa e instalashonnan tékniko, Elektra ku airco. I nos a trahe huntu ku nos konstrukteur ku ta John Antonius ku tambe mester ta presente akinan. Dus tur loke bosnan ta mira akinan ta un diseño den kolaborashon ku tur e konseheronan di nos. E kompleho ta pa mas o ménos kuatershen alumno i e ta konsistí di shete lokal di teoria, un lokal di práktika di kuido i bienestar, Téknika i Administrashon di Komersio. Banda di esakinan tin lokal pa hende i komunidat. Personanan ku no ta komprendé esei, esei yama Mens en Maatschappij. E ta bon tradusí? Sí, no? Físika, kímika, biologia, un espasio di formashon kultural artístiko, un lokal di músika, informátika, Oficinanan y cama di docente, un espacio cubri na entrada caminda bosnan tur a pasa pa yega akinan y e espacio akinan cubri pa haci deporte y pa actividadnan manera esaki. Mi ta supone cu e scol lo haci hopi bon uso di esaki. Nan mester wak e horario di atardi un tiki si. Aweró mi ke invitá tur hende ku ta interesá pa kana rònt libremente den e edifisio. Esei por sosodé riba propio riesgo, pasobra kanamentu riba un trabou di konstrukshon no ta sin esei. Bosnan mester watch out foral kaminda no tin reiling. Pero tur hende por subi, tin un trapi kómodo na Den entrada, si hende ke bai ariba pa disfrutá di e espasionan ariba tambe. Ta keda mi pa bisa algun palabra di gradisimentu na gobièrnu. Esei mi a gradisí kaba awor ei na Fundashon Skol Humanista Frank Martinez i señora, na e kontratista Betonbouw i tur e supkontratistanan. Entre otro installatiebedrijf di Elektra Van Eijten, Basco pa data bekabeling, Tropical Cool di pa airco, LBC pa trabou di plumeria, ARG trabou di dak. Mi tin un lista largo akinan di kompanianan envolví. Ta hopi, hopi kompania i hende ta envolví pa un konstrukshon asina. Mi por kere sin menshoná Rede Sosial komo mi kliente ofisial pa e proyekto aki. Tambe kompanianan di Hulanda ku ta envolví. Ta tin un kompania Companion ku a hasi e konstrukshon di stal ku tabata un trabou basta intensivo, manera bo esnan por mira. I nan a traha un trabou tremendo pasobra tur kos a bini i tabata na midí ku por a harma. Tin tambe kompanianan den aliansa ku a hasi grondaanvulling, rails pest control. Awor mi ta haña mi obligá di menshoná nan tur pasobra pa mi lubidá niun. Tin un kompania All Interior ku ta hasi plafonds i scheidingswanden. Leveranciers, Kooijman, Staal Antille, Den Boer di Hulanda, Sella pa e plachinan di beton ku tin riba e dak, ta Sella beton di gas ku ta hopi licht i hopi duradero. I algun leveranciers manera ferreteria pa palu, etcetera. Bon, esei tabata mi palabranan di gradisimentu. Mi ke un fuerte aplauso pa tur e kompanianan aki. Pero por último, mi ke un aplauso mas duru pa tur e trahadónan ku mi ta topa diariamente riba e trabou aki i ku ta hasiendo un trabou enorme i ku smak. Paso sin nan obra nos no por ta sinta akinan. Dus basicamente e spantebier aki ta un gradicimentu en especial na esunnan cu a lanta e edificio aki. Danki. Danki na señor Ronny Lobo. Mi tin palabra di señora Irene Dick. Mi ke ofresé ofisialmente e dekreto maske ta kopia na e presidente den kompania di nos Minpres ku a yuda bati man riba mesa pone pone kos kai. Anto señora Trudy ku señora Ida ku tambe bin tuma ku e motornan tras di e trabounan for e inisiativo. Abo, abo. Ida so, Ida si. Di forma aki nos Minister di Enseñansa, Siensia i Kultura, señora Irene Dick ta hasi entrega ofisial di e dekreto. Ok, nos ta kasi yegando na final di nos programa e no ta riba mi programa, pero mi sa sigur ku señor Arion lo ta tin gana di hiba algun palabra. Mi ta pasa e mic p'e, p'e hiba algun palabra kòrtiku pa bos. Ta sera mi boka. Nan ta sera su boka. No, no, no. Mi ke bisa ora mi a lanta mi mainta mi di ke mi bai hasi awor. Mi a kai ariba i mi bai papia mi so pa tur hendenan tin gana papia ku mi mi a mi keda kas. Mi a keda dos siman kas. Mi a sinti mi masha ketu ketu. Un tima dushi pa bo keda ketu. Ban pura nos tur keda ketu mas tantu. Ban purba, ban purba mas ketu. Ayo te oro. Si. Danki na señor Arion pa e palabranan. I nos ta yegando na final di e programa aki. Pero esaki no ta final di e trabou duro ku ta sigui. Mi tin sigur ku lo mi topa boso na apertura di e bunita edifisio aki i trabou ta sigui. Un pabien na Sky, tambe na presidente i tambe na direktiva di Skol Humanista na Papiamentu i na tur esnan ku hasi e soño aki posibel. Di mi parti esei tabata tur kos. Mi ta laga bosnan den e parti sosial disfrutá djatardi i laga nos bisa tin otro okashon.